Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq tae pyawrlar mae. Teulof-aer maqbi pyawrlar mawr mya. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, ngaq saqlaq ghawrmawr laer mr dawq ma. Teungae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nawq Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Yorsaev-anr dzawgeuf-awq laer maeqnaeq ma. Yorsaev-anr aqjeq ya dzawgeuf ta. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-awr, sarjax yif-eu Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui aqsurghaq maqkaq, sarjax yif-eu jeq-anr loq mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr loq mae. Tsawrhaqzaq taef-aer maqngeur-eu Miqyaer khawf, yawtsaq yawdawr jeq, yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-awr, sarjax yif-eu lafkhoer daef-eu jawr-eu tsawrhaq zaqdeuq-anr gaq mae. Aqyawfmaf mawf-eu loq-eu jeq nuikhanr shirgar keuvni Miqyaer cawba naeq nya mae. Nymq-mr tiqkhaeq dawq ja ja cawq ma. Mirnan bidov lar-euq garkawv khoerdeuq narhaq ma lor, yagaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Mqtav ghaqkhaer tsawrhaq oeq ghaq jawrgar oe-awr, dawq ngaeqcawq le-awr, dawqcaf dawqjawr mrle-euq garkawv maeqnaeq-eu ma. Teugar durni, iqnan khawf Miqyaer tiq ghaq nav-anr tiqjeq nav aernaeq mawf-awr, tiqjeq nav bipyeuf lar mawf nar, pyeuflar nya mae. Arhu khawr-eu nymq-mr maqbeugar-a. Miqyaer-aq, yawqzir navluf-anr jawr-awr, yawqzir navluf-eu khoertav gar mrluf mae. Aqdui tsawrhaqzaq tiqyir jir tiqyir shirbyov jir khawf, Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav yarzir daefluf mae. Teumirnae, nymq-mr nae aqkar mirtsaq heu li-ir ngae keuvni, Miqyaer tsawrhaqzaq-euq zir yawqzir navluf-anr gar mrluf mae. Aqjeq mirnae Miqyaer gar teulof-aer mr-eu nga laer aernar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr Miqyaer ghawqshaq gaq mae. Tsawrhaqzaq deuq aqsurghaq maqkaq, daef-eu saflar maqya luf maqya cawv-ir ni, yawqghaq navluf kakhof-eu jeq biya-awr, mqtav mirkhanq-anr nuisar of nuisar ya-eu mirkhanq-anr bijawr keuvlarni, yawqghaq navluf yawqha-euq yawbanq yawlaeq yawtsaq iqbax mr-eu jeq binoeq pov-awr, yawtsaq yawdawr lafkhoer daeflar jawrlar-awr, aqyawf-anr bijan lar-eu gharduq Miqyaer noeqtmq-awr, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr gaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr guiqlanq dawqkawq-anr yagaq ngae, yawkawr ma-aer Miqyaer-anr ghoelar-awq. Yeqsur-anr janlar-awq. Nawq-euq gharduq aryamq maqdzeur ngaq siq de. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, maqshir minav-aer nae Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu aryamq tsaq mae. Shir nar, aryamq dzeur-ir shaw-awr maqpar hageuf nya mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr dawqtawq luf mae de. Yeqsur-anr janlar-awq. Aryamq-anr taqdawq. Nawr aryamq-anr dawq nar, nawq-euq zir armyan jir-eu laer aqsurghaq siqduq nya-eu, aqsurghaq siqnya-eu, bawghaq khmr taq-eu gar arjir khaqkhoeq aqmyan ceq urler-eu laer nawr siqnya ma lor. Saeqtov tanr taq-eu gar arjir aqmyan pafler-eu laer nawr siqnya ma lor. Aqyawfmaf laqkhaq caer caer-aer yawluf ngae, maqnoeq gar bawghaq-anr coeqpaf nya mae. Coeqpaf dzeur-euq taf nar, arjir teumawr-aq, noeqtmq khar maqpar ya-a. Bawqghaq-euq yawsanr ghaq nae binyaef dzaq shawr-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq-euq zir teugar dur mae. Nawr daefdzeur laf-euq arnan siqnya mae. Aerkhawf, maeqhu paw aqmyan keuvni nawr yadaef yajawr-eu laer tiq ghaq-iq maqsiq duq nya-a. Miqyaer tiq ghaq taef-aer siqnya mae. Teumirnae, aryamq tsaq ngae, Yeqsur-anr hageuf-awr janlar yawq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Jarlif-anr anr-eu dawqkawq maeqnaeq ma. Yawtsaq yawdawr Yorsaev-euq garkawv maeqnaeq ma. Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, Yorsaev-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq mae. Maqliv-euq myavpyawq navmaer maqbi cawv-ir mawf-eu mirnae, teulof-aer pyeuflar-euq baqdanae aqcawq-anr maqbi siqni byaer ma laer noeq-eu mae. Yorsaev khoerlof-aer noeqluf ngae, aqyawf yufmav mav-eu lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq dovle-awr aer-eu, Daqbir-euq zaq Yorsaev-or, nawqnae aercaev taq-euq Maqliv-anr sheuqdanq ja-eu taqnoeq shaq laer aernaeq le-euq mae. Mqtav ghaqkhaer Yorsaev-anr Daqbir-euq zaq laer aer-eu khoer-aq, Yorsaev-aq, Daqbir-euq arjeuq arca mae. Daqbir-aq, Yorsaev-euq aqpoeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, arjeuq arca-anr taf-eu mirnae, Daqbir-euq zaq laer kur-eu mae. Sanqpaq Daqbir-anr nae Yorsaev-euq zir-anr keuvle ngae, 27 tsuif keuvlar-euq mae. Maqliv khawf, sanqpaq Daqbir-euq arjeuq arca mae. Sanqpaq Daqbir-anr nae Maqli-anr keuvni 42 cuif keuvlar taq-euq mae. Miqyaer nae bae-euq tsawrhaq yawbae ghaq Aqdaq mae. Aqdaq-anr nae Yorsaev-euq zir-anr keuvle ngae, 61 cuif keuvlar-euq mae. Aqdaq-anr nae Maqli-anr keuvni 76 cuif keuvlar-euq mae. Miqyaer Aqdaq khawr-eu Erbav-anr nae Yeqsur bidaef le-eu garkawv aernaeq taq-euq sarjax Yorsaev-anr keuvle ngae, 61 cuif keuvlar-euq mae. Miqyaer nae kakhof-eu ghaq bidaef le ma laer aertaq-euq teu-aq, tiqkhaeq taef-aer aertaq-awr keuvle-eu maqngeur-a. Sharnoeq sher. Aqdaq-anr nae Yorsaev-anr oekeuv ngae, 61 cuif aerghaqni byanlar taq-euq mae. Miqyaer-aq, aertaq-euq sarjax khoer maqmr byan-aer maqghae-a. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer Yorsaev-anr aernaeq-eu, Daqbir-euq zaq Yorsaev-or, nawqnae aercaev taq-euq Maqli-anr sheuqdanq jaq-eu taqnoeq shaq laer aernaeq-eu mae. Miqyaer nae aertaq-euq sarjax khoer byanlar-euq jeq-anr Yorsaev khawf siqduq-awr ghovshaw-eu mirnae, nuima maqcawv-aer Maqli-anr sheuqdanq jaq-eu mae. Aqyawf-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae aqnyir piler-eu mae laer Yorsaev-anr aerduq naeq-eu mae. Aqyawf aqli tiq ghaq ciq taef-a. Nawr aqli teughaq-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae laer aernaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca iqbax lafkhoer nae kadov khofnaeq taef-a laer aernaeq-eu mae. Teulof-aer pyeuflar-eu teu-aq, Miqyaer nae Aqdaq Erbav-anr nae kakhof-eu ghaq bidaef le ma laer aertaq-awr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq tiqyir sar-ir tiqyir aercaf kale-eu lof-aer pyeuflar-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq heulof-aer aertaq-euq mae. Yaqmiqzaq yaqguq tiq ghaq-aq, aqnyir piler-awr aqli tiq li ya ciq taef-a. Aqli khoer li-anr Ermaqnoeq lar laer myanrnaeq taef-a laer ghawqmya yir ca ngae nae aertaq-euq mae. Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer byanlarni pyeuflar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorsaev-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq mae. Yorsaev Miqyaer nae bipyeuf lar-eu jeq nga laer maqsiq duq-eu yawkaq nuinoeq noeqlaeq luf-eu mae. Maqli aqcawq naeq-aer joe-awr teulof-aer pyeuflar-euq nga laer noeq-eu khawf, Maqli-anr yaeqbawq-aer maqghae ni ghawqshaq gaqnaeq-eu nuima anr-eu mae. Heugar tafle-awr nae, 1 Saqmeuqlav yawhuiq 24, yawnyir 17 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Sanqpaq Sawrluv aer-eu, aqyawf sanqpaq Daqbir-anr yawdoer mr-eu laer laejae khawf, sanqpaq Daqbir nar-aq, yawdoer maqjanr khofnaeq ni yawmuiq jeq mr khofnaeq-euq mae. Aerkhawf, sanqpaq Sawrluv nar-aq, sanqpaq Daqbir-anr saef-eu laer Daqbir kharjawr-eu naqkhar gaq gar ir ir lar lar-aer tae-eu mae. Aerkhawf, Daqbir-anr saef-eu laer tiqjawr-iq maq lavyaef nya-a. Daqbir-aq, Sawrluv-anr saef paq-aer ghawqmya pov aqyawf-euq aqlaf lafkhoer yaeflar-eu mae. Aerkhawf maqsaef-a. Sawrluv Daqbir-anr tae-eu ghaqdoer taedoer-awr yufkhav taq-eu gar, Daqbir oe-awr aqyawf-euq paerkhanq lavpyaq taef-aer yaeq caev-awr, Sanqpaq-or, hawsher-eq. Nawr ngaq-anr saef-eu laer tae khawf, ngar nawq-anr maqsaef. Nawq-anr saef lawnmr-aq, saef dzeur ma. Nawq-euq paerkhanq paerdanq-anr hawsher laer aernaeq ngae, sanqpaq Sawrluv haw-awr hawmawr-awr aer-eu, Teugar ngaeqluf-eu ghaq ngaqli Daqbir ma lor laer aer-awr ngoer-eu mae. Sanqpaq Sawrluv Daqbir-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, ngar navmaqtser tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Ngar nawq-anr yawdoer mrnaeq-eu khawf, nawr ngaq-anr yawmuiq jeq janrkhof naeqlaf luf mae laer aernaeq-awr nae, Daqbir-anr maqpar taeni ghofler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Daqbir-anr dzawgeuf-awq. Aqcawq yawdoer janrlar khawf, yawmuiq mrkhof naeq janrkhof naeq-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Yorsaev-aq, yawmuiq-aer sharnoeq sharnoeq-aer taef-aer mr-eu mae. Aqyawf khoerlof-aer noeqluf ngae, aqyawf yufma ma-eu lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-euq kuirlaf mqtav ghaqkhaer tiq ghaq dovle-awr, Daqbir-euq zaq Yorsaev-or, nawqnae aercaev taq-euq Maqli-anr sheuqdanq jaq-eu taqnoeq shaq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae aqyawf aqnyir piler-eu mae laer aernaeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 20-anr hawsher. Yorsaev noeqbanq-awr nuima cawv-eu khawf, aqyawf khar noeqlar-eu lof-aer maqmr ni, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq le ngae, yawmuiq-aer sharnoeq sharnoeq-aer jawr-awr guiqlanq sharluf-eu paq tawrlar. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 90-anr tiqpov hawsher. Aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nga. Aqdui garkawv heudeuq siqpaq-aer ghae-eu mae. Aqcawq dawq ngaeq gar yawmuiq-aer narhaq-awq. Dawq ngaeq paq-aer ghae-eu khawf, yawawr laf-aer taqngaeq, nuima yawawr laf-aer taqpaer laer aer-eu mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 27-anr tiqpov hawsher. Dawq kharngeur-eu maqngaeq-eu deuq tsawrganr byan-awr, nuima yawtsof deuq noeqshiq noeqmawr nya-eu mae. Ciqcurni jawr bya-eu aqjawq tsawrganr anr gar dur-awr, argan khawf dawq maqngaeq ni jawr nar, tsawrganr anr gar dur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr maqdaef tsaq maqdaef canr nya-eu tsawrhaq, yawqha-euq nuinoeq taef-aer geuf-awr, aqcawq-euq dawq maqgeuf-a. Aqcawq argan gan-eu tsawrhaq aqcawq-anr maqdzawgeuf-a. Yawqha maqgar-eu taef-aer geufmawf-eu mae. Yawhaiq maeqnan safdawr-eu jeq caw tae-awr, daq par gar gar dawqdoer par caw tae-eu mae. Cawqtoeq irmir khaqlo lanq-eu lof-aer dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq-aq, ircuf tmq naq lof-aer dur-awr, yaqsiq tsawrganr-aq, lawrbaq uiyoer ga-eu lof-aer dur-eu mae. Khaqyae-eu tsawrhaq-euq myavpyawq narmaer-anr haw-awr, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq-anr guir-of tif-eu-aq, maqtsaq-a, maqmuiq-a. Aqdzawq-euq maeqluf-aq, iqdaeq iqcae maeqkhaeq pyeuf-awr, argan-euq khaqmae-aq, darcuir shar diq-eu mae. Aqdzawq argan-euq khaqmae yawqha-anr lavcawv-eu duqkhanq pyeuf-awr, yawqha-euq maeqboeq maeqluf sarshir lanrjur-anr yawqha pafler-eu mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawq kharngeur-eu maqngaeq-eu tsawrhaq tsawrganr byan-eu mae. Yorsaev Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr aernaeq-eu lof-aer, Yorsaev uqnoeq noeq lar ngae, nuima maqcawv-a. Aqyawf yawmuiq-aer ghovshaw nya-eu mirnae, Maqli-anr maqbyaer ni sheuqdanq dzaq-eu mae. Yorsaev noeq ngae maqdov ni, noeqnoeq-aer shaqluf-eu khawf, aqcawq naeq-aer joe-awr teulof-aer pyeuflar-euq jeq ngeur nga laer noeq-eu khawf, aqcawq aer doer ja doer lawr hawr khawf, Yorsaev-aq, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq le-awr ja shaw naeq le-eu lof-aer, Maqli-aq, muiq-eu shawr-eu Miqyaer-euq baoq baqdanae teulof-aer pyeuflar-euq lawr hawr nga laer ghovshaw-awr jan-eu mae. Jan-eu lafkhoer Maqli-anr sheuqdanq dzaq-eu mae. Yorsaev Maqli-anr sheuqdanq dzaq ghaq ngaejawr, mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq yawqha khardaef le-euq meuq-anr ir-awr le-awr, tsawrmyanr yadawv-a laer dawq bif-eu mirnae, Maqli aqnyir ciqder le-euq khawf, Yorsaev Maqli-anr sheuq-awr, Daqbir-euq meuq Baeqlaeqhaeq-anr ir-euq mae. Meuq-anr irkeuv ngaejawr-aq, daqyan nymr-anr yaqkhar maqya-aer, mawrner kuv-anr ya ir-euq gar Maqli aqnyir ciq-eu mae. Teungae, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Yorsaev yufgar pardov le-awr aernaeq-eu, Yorsaev-or, aqnyaf maqya sheuq-awr Irjirtuv mirkhanq-anr caev ir-awq. Sanqpaq aqli zaqnanq teughaq-anr saef-eu laer povluf mae laer aernaeq-eu mirnae, Yorsaev yawkawr ma-aer tur-awr, uqcif shaerghanr nae Irjirtuv mirkhanq-anr caev ir-euq mae. Yorsaev paeqyaq Irjirtuv mirkhanq-anr caev ir-awr jawrluf ngae, mqtav ghaqkhaer tiqpov Yorsaev yufgar par oe-awr aernaeq-eu, Nymq-mr nawnyaf dzerzaq aqli-anr sheuq-awr, nawq-euq mirkhanq-anr ghofler nya mae. Aqli-anr saef-eu laer povluf-eu sanqpaq Heqlor shir-euq mae laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, Yorsaev yawkawr kawr-aer maqghofler peuq-a. Heqlor shir-euq khawf, aqyawf-euq aqli tiq ghaq dzoeqdzaq par mrlar-euq mirnae, Yorsaev guv-eu mae. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer Yorsaev-anr tiqpov paraer naeq-eu, Aqnyaf maqyaf-anr sheuq-awr, yawqha-euq mirkhanq-anr ghofler-awq laer aernaeq-eu mirnae, Yorsaev aqnyaf maqyaf-anr sheuq-awr, yawqha-euq mirkhanq-anr, yawqha-euq pu-anr jawrler-euq mae. Khoermirnae, Yeqsur Kali-anr Naqyaqlaer puyaq laer kur taef-a laer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae aertaq-euq dawq khoerdawq byanlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer pyeuflar-euq deuq dawqtawvluf, Yeqsur maqdaef le minav-aer nae ghawqmya khof ca ngae nae aertaq-euq dawq, Yeqsur daefle ngae byanlar-euq mae. Miqyaer nae kharaer taq-euq lof-aer, yawqjeq navluf tiqjeq sar-ir tiqjeq, tiqpov sar-ir tiqpov, tiqnan sar-ir tiqnan byanlar luf mae. Jarlif lafkhoer nymq-mr khawf heulof-aer aertaq-euq mae. Tiqnan keuvlar ngae, mirtsaq heu luf-ir saer-ir cawv-ir jir-eu tiqnan jav mae. Teumirnae, nymq-mr nae maqcawv-ir minav-aer nae maqshir ni yawdaef daefluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsaq mae. Aryamq dzeur nar, jan khawf maqjan nya-a. Miqyaer aryamq biftaq-euq aryamq-anr yawkawr ma-aer noeqpov noeqpar-awq. Miqyaer-euq zaq geuf-awq. Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-eu lafkhoer daefnar tsaq mae. Laeqhmq taq-eu tsawrhaq maqsaq-ar. Aerkhawf, maqlaeqhmq taq-eu tsawrhaq saqlar duq jav mae de. Miqyaer aqyawf nae aertaq nar, aertaq-euq sarjax tiq miqniq taef-aer khawf aryamq maqjiv par-a. Teumirnae, gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq tiqdeuq-or, maeqhu paw pyeuflar-eu jeq, keuvle-eu jeq nymq-mr nae aqdui-anr aer maeqnaeq laf-eu dawq-anr jan-awq. Maqjan-aer taqghae. Tsawrhaqzaq yirjir-eu baw-eu lof-aer, mqmir heu khawf tiqnan keuvlar ngae, yirjir-eu, luf-ir ser-ir jir-eu, cawv-ir jir-eu aryamq jav mae de. Iqnan hawr-eu nishawq nae yawkawr-aer maqpyeuf lar-euq-aq, aqdui-anr dawqluf-eu mirnae mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awq. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. tsaq-eu iqbax dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof-a, Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof-a, Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof-a, Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.